Dia daoibh gach duine, ba mhaith liom fáilte a chur oraibh chuig an chlár Song School anseo i Coláiste Cois Life. Thar na 2 lá deireanach rinneamar 3 amhrán a scríobh agus a thaifead. Ba mhaith liom fáilte a chur roimh an chéad ghrúpa anseo. Dia dhaoibh agus tá muidne Hipgoff. Tá mise Chloe. Tá mise Peter. Ciarán. Seosamh is ainm dom. Rita. Emmet. Hannah. Keelan. Cé chomh fhada a thóg sé oraibh an amhrán a scríobh? Thóg sé uair a chloig chun an amhrán seo a scríobh. Cé atá ag canadh san amhrán? Tá gach duine ag canadh san amhrán. Céard a raibh an rud is fearr faoin taifead? Just an an canadh go léir agus conas d'oibrigh muid go léir le chéile agus yeah, bhí sé suimiúil. Yeah, an canadh agus an slí go raibh muid go léir ag fáil amach stíl le gach duine eile le an amhrán chomh maith. An ndéanfaidh sibh aon amhrán eile? Ní riamh déanfaidh muid aon amhrán eile. Is maith liom peil. Ok, sin iontach. Anois sibh chun éisteacht le an amhrán. Bhí an amhrán sin go maith. Anois fuair muid an chéad banna eile. Cé sibh? JC Cream. Jack. Connor. Megan. Ciara. Ashlyn. Róisín. Cé chomh fada a thóg sé oraibh an amhrán seo a scríobh? Thóg sé thart ar 2 uair chun an amhrán a scríobh. Cé atá ag canadh san amhrán seo? Tá gach duine ag canadh san amhrán? Conas a raibh an rud is fearr faoin taifead? An rud is fearr ná ag obair le chéile chun an amhrán a scríobh. An riamh déanfá amhrán eile? Anois tá muid chun éist le an amhrán. Tá mé suí seomra ranga, báisteach lasmuigh, titim go trom. Múinteoir cór na ranga, daltaí ag éisteacht is ag obair. Táimid préachta leis an fuacht agus tá go leor obair bhaile. Ach níl mise ag tabhairt aire, tá mé brionglóid faoin samhradh. Bhí an amhrán sin iontach. Anois go dtí an chéad ghrúpa eile. Cé sibh? Uí Mhaoilmionn. Emer. Clodagh. Aoife. Eve. Renee. Aoife. Agus cé chomh fhada is a thóg sé an amhrán a scríobh? Thóg sé thart ar 2 uair chun an amhrán a scríobh. Agus an bhfuil gach duine ag canadh san amhrán? Tá gach duine ag canadh sa amhrán. Céard a bhí an rud is fearr faoi ag taifead? Ceapaim ag bheith le do chairde, like cairde go léir agus ag déanamh é le chéile, ceapaim go raibh sin an. An bhfuil aon damhsa sa amhrán? No, níl aon damhsa sa amhrán. Cén fáth? Toisc nach bhfuil tú in ann muid a fheiceáil? Sea. Agus anois an amhrán. Uaireanta bíonn laethanta bocht, ní ortsa atá an locht, ach bíonn siad i gcónaí ansin. Tá siad go léir againn. Uaireanta bíonn troideanna ann, ach líonann siad mo chroí le grá. Tá fhios agam ag deireadh an lae. Tá grá acu dom, cé hé? Teacht le chéile, bheith mar chairde, Teacht le chéile, bheith mar chairde, Teacht le chéile, bheith mar chairde, Teacht le chéile, bheith mar chairde. Is breá linn ag súgradh, is bíonn muid ag spraoi, Fanann muid suas ag caint, faoi leathrú chun a 3. Teacht le chéile, bheith mar chairde, Teacht le chéile, bheith mar chairde, Teacht le chéile, bheith mar chairde, Teacht le chéile, bheith mar chairde. Yo yo yo, léirímid grá ag bheith mar chairde, bíonn muid ag caint agus ag gáire, gan dabht ar bith go mbeidh lá le drannadh nuair atá tú le do chairde as an lá seo amach. 1, 2, 3, 4. Teacht le chéile, bheith mar chairde, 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 Teacht le chéile, bheith mar chairde. Go raibh maith agat, bhí an amhrán sin ar fad go deas. Tá seo an deireadh don seó. Bhain muid ar fad taitneamh as an Song School agus an seó. I gcomhair níos mó eolais téigh go songschool.ie nó coláistecoislife.ie. Slán!